chuti kuma da mi wewe dala ramu chuti dala gan mi chuti dala meti bulonti biya kamal ka Noor online tv ke jan gwasame bana roch bana jelen karwaj dan ban linga roj mi cha kwing pin cha je gornena ci kwer Uganda ni Museveni warga gwar kwarso Sudan shware malan shware je yer ke kwike ndanen tere wish ka Central Equatoria chetega nas ci jaktila defense minister ka jere kwadi ni ka jagre wi ka Sudan bana je chulat en rajamo ko duomo gwami biya jelinga jenu ngum la rode ke jan gwasame ke kwike ndanen teralte tere wi ka Sudan kambin ka Uganda mi jiram jedit ka jan channel ma gore jin bi jan wakaneti ko ken ko no kono de lerde kana wore jam ki gwantin kon de nas teketin nasen kono lenga tong noare bana shore rajadana balinga jan gwasame ko gor kono de lere de kana we gwantin kon gor kon ka de koten Shala do shi kwer Uganda ni Museveni roi gor kwar Sudan en go shwara mal enta kam dan shwara je yere ka kwike en chayat pinne wal anas te ci Sudan colonize chela do shwara mal yer kam dan en Museveni jene male chayat pinke kende chayat pinne wal anete konte ci na colonize we ka Sudan a jene shwara malan chwa je yere ka kwidien chala do shi M7 ke kwer Uganda ni Museveni she kweren kebdi nike chege jagre we ka Sudan ka sharwaj inshallah M7 ni balar kuma Sudan che jalat she kuma Sudan jogano shwara mal kam dan shwara janyon ka rajamo la da yuweri Museveni ke kwer Uganda chala do shike je kanas tente tencha jak Museveni salpa kier ma yadi chige je kaneta to ka shanga ndaro de ka paywel ron kin ndaro jandaro jogre we ka juba ka kwiko buka raja nana chalat Museveni be kana lat kwar Sudan salpo ke ma yadit ci Museveni la no NK ki border leda na state Sudan colonize ni wal mnyunu M7 jene shamun Sudan chaje de la de chaje nang kwa ji Uganda jen malara jene ko mularano en ki muna me sha ngunu wal ki ngunu ne konden ci colonize in ji Sudan nyu jeno shankan kan mun shi mun Sudan jen lut kananon news Museveni no jen de mun Sudan deja kananeke jen la dana guje jeje an kuma Uganda shi ke de ni ken shi kan nan ka border shi kan nan border dung Sudan kan wode jeni kon cha kut kai mlat ke colonizer ke nas te right ka Sudan wal te lat ke me ke pe ke ne rewi ka Sudan jeni ka ci kon kus jana pala jana mi chwa roi ka kwide en Museveni ngulu dama ko larje na mi kai mishala no wala colonizer mal shwara malan shwara jenyon ke shwara malan shwara je dup ke shwara malan shwara je jar na manyu da ne je no de Sudan ni shikan mite ga duniya ni shakan aji Uganda shikan ndelad ko ji Uganda kan ngai kan kai ka duniya kai ne let kan naste wala tok ajen me chaje kula loje kwer Sudan ni selpa ke ma yadino ba gote ko nde cha yapin kumune te wal ba kanyo ka gwech ko malar Museveni jeno ike kai ne kai wale kon te nyon ko shi kon yede pinya yede ne ko ken pin na mo munyo damo gui jeno shi kuma Sudan she kum Uganda de jogno mala yeno mo der che ka mashika de de ni kan nangare gwech Sudan ntama ka border chala do ba dupte cha yat pinne wal gwech kuma ne dangraw kan kayni akan te lanun ka kor kam ni wini misha shaling no te ka mutwok na mo ka mite ka kum madong chilode che dit ka kai du jira momo ala kai du la ja kana ke la mundu la ja kana mana kulore raja dan ngum gor Uganda border dung Sudan ka jamolong chet ka raja me en chala de Museveni kon cha kusa kai mi yas ka pin ramadong ku la lunu de ka mun Sudan kan iko yeda ramadong pin re wi ka ki Equatoria ka Central Equatoria ka kajo keji county ka Central Equatoria kan nastin kon tiek ka kuma Uganda ke ka nas kon tiek Uganda ne ka jen gwasan tuorik tungwan tuokatin ka kajo keji kajo keji Central Equatoria ala jen bodo dana tiek keji Uganda chala don gwasa mi jen gwasa anti Uganda shika woten
kan di Uganda wala kan janan konti la jan South Sudan tin dida long te ka jan dida long tilakan ka kan bukan ka job bukan ko ki bukan ka wala lamim kan janan to jikan yoten kalat ka dulten ba kaka mnyuno jan jikum Uganda jaga doten an kum Uganda ko jaga doten ajan kwa jale gujon tama chikan neken chikan ka nanga border mnyuno gorkano mishi kuma South Sudan she lokmana rat ke kum Uganda de ke nyinke de ko dara to ka Museveni she message mucho lo che jakum South Sudan mnyuno mu te kum South Sudan che jigui ka domo gwa na me no kor ko dara roj mijak gor jeno baje keba gwa ka dom bayre le keja ko en obi kwermu din me la kwer Uganda chengmen ka mes kene kum South Sudan chol karodi ne brothers ke daman ke ga daman ken ke mes ne ken mishi damor miche message michi rolon miche jagla ja ju kan no mele de modwer che nyu no mi ka mes ke kuma South Sudan ede kan kai ke border dung South Sudan de kan mach che jala chung men cha lat kuma South Sudan self ke mi yadi no ba gwini je ke ba dupte konte cha yat pinne wala ne te wal ba ka gunyo gwej jen do ba gwana jen ko bukula kana lo tel rol mbeto ko kuma Uganda shegu jo to ber dial bagater ka bom na me agenda andi yen linga jen gwasame mu kana shajari ala kana me ba kor be jenu kam border kam Uganda kana South Sudan ka kwike ndan lat ko ne wale en kayima kajo keji kanti tete noni ka border dung Uganda kene dung South Sudan commentaire ke kimen de tete no jente ka to go de ten chit kamen de jen ten corner walka kananga ke ala telat ke dul rewe ke Uganda na me ke chicken gorde ke na paluwe chala do shike wir shop ko jandaro ngwas mo chicken ka joj tela ji South Sudan hina pot ka kai ke ka border ko shike kuma de na la de ni ken ngana nga border ngwas mo china chika poten ka chala do tiliam di bote ten bo ko shina jelten ngwas mo ne me jenda ndi linga jan ngwas me ka kwi ke South Sudan ke kwi ternan lero da kam South Sudan ni South Sudan kene dung Uganda ke telyang ka kwi ke ndan lero da na me jela dan de linga jan gwasme mi jiram jidit ke jen channel ma gore jen bi jen nyane ko ken ko no kono de lerde kan shu gonden ko ken gor kon ga de ko ten biata kamal bye bye Kuma da mi wewe, dala ramu chuti, dala gan mi bi chuti.